Vamos a darle, mi loco. ¿Creen que el Cooking. jefe va a estar por aquí? Sí, siento su presencia cerca. Ya tengo muchas ganas de Uy. saber cómo es. El jefe. Espera, algo huele mal. No, oye, no es un monstruo, es una bestia gigante. Uy. ¿Qué rango ese? Rango S. He ido 3 veces contra un bazooka venenoso como ese. Uy. ¿Niebla venenosa? ¿Te mueres? Mm. ¿Y tú ya peleaste contra esa cosa? Sí, porque yo tengo una bendición. Mientras me cuide de sus mordidas y no me enrede con su cola, no representa un peligro. Ni para mí. Más bien es un enemigo digno. Ay. Yo los espero por aquí. Ustedes vayan por él, suerte. Vayan a pelear. La habilidad de defensa absoluta. Sí, pero tengo miedo. De defensa absoluta, dice. Sí, Dora, a pelear. A ver. ¿Cuánto durará? ¿5 segundos? La bendición de los dioses es asombrosa. ¿Y ya? ¡La aplastamos! ¿Y ya fue? 5 segundos. 5 segundos, bro. Así funciona. Si canalizas A ver. tu poder mágico, podemos entrar. Sin embargo, debemos tocarlo todos juntos para que ninguno se quede atrás. ¿Así funciona? Y voy muy bien. Bueno, adelante. Ay, a ver. Otro nivel, ¿eh? Pues parece que volvimos dentro de la mazmorra. Pero... ¿no está muy grande? Está muy grande. Hay un espacio más adelante. ¿Hoy? ¿El de ahí? ¡Mío! ¡Ay! Otro cofre. Ah, no. Parece que este nivel va a estar repleto de monstruos muy grandes. Por eso es así de grande. ¡Déjalo en mis garras! ¡Venceré a esos gigantes en lo que canta un dragón! ¡No, Dora! Ahí están, todos van a pelear. ¿Y ya? Están durando los monstruos 5 segundos. Pero aunque avanzamos, este pasillo es enorme. Oye, a mí ya me dio hambre. Lo mismo digo. Es normal que estén hambrientos, ¿no? ¿Hoy? ¿Esta es una zona segura? No percibo ningún monstruo cerca. Bien, pues vamos a cocinar. Es hora de... A cocinar. A comer. ¡Wow! Bien, aquí tienen. A comer. Qué bien sabe después del deber cumplido. Es la misma carne, pero la textura se siente muy distinta. ¡Ah! Y sabe mejor con una salsa salada. El jugo de carne y las verduras están muy ricos. Qué bueno que les guste. Sabe a gloria. A ver. Más. Sí, ya voy. ¿Y tú, Dora? Ay, yo ya estoy satisfecho. Ah. Oye, Fel, ya estoy cansado. ¿Podemos descansar aquí? Buena idea. Afuera de la mazmorra también debe ser hora de dormir. Ujú. Dora, Sui, ya lo escucharon, así que por hoy... en la zona segura! ¡Deprisa! ¡Está mal herido! ¿Hoy? Aquí ya estamos a salvo. Hay que detener la hemorragia. ¿Tienes pociones? Ya no me quedan. Oye, tú, ¿tienes alguna poción de curación? Te pagaremos por ellas. Sí, aquí hay. Vamos, Y se va a curar en chinga.
En corto. ¿Y esto qué es? ¿Acaso es una poción especial? Es imposible que un civil la tenga. Puedo explicarlo. Es una poción de muy alta calidad, pero ¿cómo se los digo? Tiene un mayor efecto que otra normal. ¿Uy? Sí, ya comprendo. Oigan, ¿y cómo está? Está inconsciente, pero le cerramos la herida. Su respiración ya se estabilizó. Pensé que ya no tenía salvación. Ay. Nosotros somos Tempestad. ¿Tempestad? Guerreros de rango A. Le salvaste la vida. Muchas gracias. No tienes por qué agradecerme. Fue una casualidad que tuviste. Ese no lo he visto en el manga. Haré con 15 monedas de oro. ¿Tanto dinero? Las pociones de alta calidad normales solo valen unas 10 monedas. Fue muy efectiva. Y además estamos en la mazmorra. Para mí es un precio razonable. Entonces, les daré más. Son de baja calidad, así que no son tan efectivas. ¿Pero estás seguro? A cambio de Ay. darles todo esto, me gustaría que me contaran lo que les pasó. A ver. En la sala del jefe de este nivel había 10 Spriggans. Fel, ¿los Spriggans son muy peligrosos? Son un poco más grandes que los minotauros. ¡Qué maravilla! Esta es nuestra primera vez en esta mazmorra. Antes pudimos confirmar que solo había un Spriggan. Entonces volvimos a la superficie para preparar un plan, pero... Ahora ya son 3. Y aunque la mazmorra mute a diario, no previmos esto. Pero ustedes no van a tener ni un solo problema. Había oído de una aventura que tenía un Fenrir como familiar. Y ya veo que es cierto. Sí, pues sí. No tienes que preocuparte. No te pido explicaciones. Pero como sea, vamos a dormir un rato y luego nos vamos. Sí, lo entiendo. Tú no te preocupes. ¿Mm? Por muchos Spriggans que haya, no son rivales para mí. Por muchos Spriggan. Dormir. Mañana tenemos que seguir bajando más nivel. Vente a dormir. Pues así lo haré. Los miembros de Tempestad podrán salir a salvo, ¿no? No tendrán problemas. Ya se curaron y repusieron su poder mágico. Ah, ya les dio comida. Ah, esa es la sala del jefe. ¿Uy? Yo no quiero entrar. Acabemos con esto rápido. ¿Cómo con esto rápido? ¿Y ya? Entraron y ya. Acabaron. Qué bueno que los tengo de mi lado. ¿Una bolsa mágica? ¿Uy? Ya tengo una caja de objetos, pero voy a llevarla. Siento que nunca hago nada y empiezo a sentirme como ¿Uy? una sanguijuela. Creo que los siguientes niveles son zonas de gigantes. Tenemos que avanzar. ¡Escuchen! Yo también quisiera pelear. ¿Uy? Tengo defensa absoluta. ¿Uy? Eso me dijeron. Eso... Ah, bueno. ¡Sálvenme! ¡Ay, se la están chingando! Es un inútil. A su manera es increíble. Ayúdenme, dice. Piso 25. Piso 26. 27. 28. Pues el siguiente es el nivel 29. Nivel 29. ¿Ya estamos cerca del último nivel? No. ¿Y ahora? ¿Ahora qué es esto? ¿Qué es esto? Primero un pantano y ahora un desierto. ¡Viva! ¡Es enorme! Esta mazmorra tiene un diseño bastante interesante, diría yo. Diría yo, dice. El Fel. Ahí el sol. No te fijes en esas pequeñeces. ¡Avancemos! Se nota que te diviertes.
Ya se perdieron, ¿no? Hace mucho calor. Es verdad. Oye, Sui, ¿te sientes? ¡No! ¡Se está desintegrando! Ven, rápido, rápido. Métete en la bolsa. De acuerdo. Miren, por allá hay una sombrita. ¡Qué calor! Ya está bien. Voy a ampliar un poco mi barrera. No puede bloquear los rayos, pero puede aliviar un poco el calor. Ay. Oh, sí, ya me siento mejor. Pero ni siquiera yo puedo sostener la barrera por mucho tiempo. Solo durará unos días. Estos Buenos días. son campos abiertos, suelen tener grandes extensiones. Hay que atravesarlo lo antes posible. Ya me queda poco poder. Entiendo. Entonces, tenemos que aguantar el calor sin depender tanto de la magia. ¡Ay! ¿Qué tal? Toma, Dora, tenemos que hidratarnos. Le está dando agua. Es bastante fácil. Le está dando agua. Uy, tiene más energía. Ah, Sui, ¿ya estás mejor? Ah, por fin nos hidratamos como se debe. Y ahora sigue esto. ¡Ay, helados! ¡Un gigante! ¡Helados! ¡No, sí! A diferencia del hielo, es dulce y tiene un sabor muy rico. Ese con cuchara. Los modales hacen al hombre, ¿eh? Está frío y dulce. Está muy rico. Ah, me puedo dar el lujo de comer un helado en pleno desierto. ¡Pero sigue haciendo calor! Y están con las paletas. Solo veo arena por aquí, acá y allá. ¿Al menos sabes hacia dónde vamos? No hay problema, ya siento una presencia. Pero en este lugar la diferencia de temperatura en la noche es brutal. ¿Qué? Un momento. ¿Existe la noche en una mazmorra? Y tenemos que avanzar antes de que anochezca. Por eso hay que seguir adelante. A ver. Se enojó. El Feld ahí, presumidote. Nunca creí que vería este paisaje en una mazmorra. Hace mucho frío. Y eso que no estamos tan mal. Afuera de la barrera hace mucho más frío. Ay, no me digas. Para estos momentos tengo un remedio. ¡Nuestra tienda online! Esto y esto. Y como si fuera poco, comeremos algo caliente para entrar en calor. Estaba a Ay. punto de decirte que nos dieras de comer. ¡Sabroso! Bien, voy a empezar. Primero pongo agua en una olla, luego soya y mirin, sal y caldo instantáneo. Luego los hongos shiitake y carne de pájaro pétreo y lo dejo hervir. Cuando ¿Ay? hierva, agrego limón y lo tapo de nuevo. ¡Wow! Empieza a verse de maravilla. A ver. A ver, dice. Poco, cebolla y tempura de camarón preparado. Parto un huevo encima y luego una última hervida. ¡Ya hace mucho frío! Vas a entrar en calor cuando lo Hace mucho frío, dice. ¡Está listo! Udon en olla con carne de pájaro pétreo. Ay. Como una maruchan. Mal comer esto de vez en cuando. ¡Me llegó hasta el alma! Ay, está suavecito y rico. No saben cómo amo el empanizado remojado en caldo. El sabor también se impregnó en el Ay. udon. Ya estoy calientito. ¡Queremos más! Lo sabía. Empecé a percibir una presencia muy fuerte. Al fin estamos cerca del jefe de este nivel. Ah, pues es una mayor razón para guardar fuerzas. Vamos a dormir calientitos. Al fin. Dormiremos en el futón. Ah.
Ay, todos abrigados ahí. ¿Y ya? ¿Ya acabamos con todo este nivel? Eso parece. Mira. Hemos llegado al final. Oigan, ¿están todos listos? ¡Siempre estoy listo! A ver. El final de la mazmorra. Ojalá no me dejen aquí. ¿Y eso qué es? No, es un Behemoth. Parece que es el jefe del último nivel. ¿Hoy? ¿Vamos a pelear? No pude revisar nuestras estadísticas. ¡No pasa nada! ¡Hagámoslo! No pasa nada. ¡El primero en pegar gana! ¡Esperen! Se apresuraron. ¡Uy! ¡Ese está chetado! ¡Dora, no! ¡Sui! ¡Ya me enojé! ¿Te sientes bien? Sui salió volando. Y además, no le hicimos ni un solo rasguño. Mi Piu Piu no puedo hacerle nada. Contra él los ataques físicos y mágicos no funcionan. Apenas pueden hacerle cosquillas. Aunque tampoco es que no le hagan nada. ¡Ay! Darle un ataque que supere su defensa, así que atáquenos sin parar. ¡Por supuesto! Se ve completamente ileso. A ver. Pero va a acumularse poco a poco. Dora, Sui, aunque consiga repeler su magia, no dejen de atacarlo. A ver. ¡Oh, lo hielo, mira! ¡Oh, no, le hizo algo! ¿Lo lastimó? ¡Eso! ¡Pero hay que seguir atacándolo! ¡Hala, hala! A ver qué pasa. ¡Phil! Como siempre, un ataque perfecto. Los ataques penetran mejor a través de las zonas con ácido. Sui, rocéalo con tus litros de ácido. ¡Holo! ¡Holo! Ya. Sui, Dora, aléjense ya. Te daré el golpe de gracias. A ver el pelo. ¡Hola, Virgo! ¡Pum! ¿Sigue vivo? Pues no. Ya lo vencieron. ¡Bien hecho! ¡Lograron vencer al Behemoth! Era obvio que sí. Era obvio, dice. Todos son increíbles. ¡Los Reyes! Oh. ¡Sí! ¿Hoy? Parece que nos dejó algo muy poderoso. ¡Ah! En verdad está pesada. ¿Es mágica? Nos armarían un alboroto si alguien la ve. Por lo pronto, voy a guardarla aquí. Muy bien, ya pudimos vencer al jefe de la... Ya vámonos. Ya empezó a rugirme el estómago. Ya empecé a rugirme. Está bien, pero primero vámonos a casa. Ya no hay peligro ahora que lo vencimos. Así que cállate y danos de comer. ¡Cállate! ¡Quiero comer algo ahora! También. ¡Ya sé qué hacer! Ay, a ver. Creo que hiciste demasiadas cosas. Hay que celebrar que conquistamos la mazmorra. Vamos a hacer una fiesta con puras cosas fritas. La fiesta. Primero pollo Ya se va a frito, acabar. tártaro pétreo, salsa yangyong, mostaza con miel y también salsa tártara.
Esta salsa roja. Ay, sí, se está acabando con la con la intro, el outro. ¡Esta salsa amarilla está deliciosa! A Sue le gusta esta salsa blanca. Y ahora tenemos brochetas fritas con ingredientes de ambos mundos. Le voy a quitar la varilla a los de Fel. A mí me basta con comer carne. Pero está bien probar todo tipo de texturas. La cosa verde está rica y está muy interesante. A Sue le encantan todos los tipos de carne y de verduras. ¡Qué bonita eres, Sue! Ay, ¡Cierto! ¡Esta fiesta todavía no se acaba! ay. Harina para panqueques, leche, huevos y sal para mezclar. Ahora recubro las salchichas que sobraron. Oh, El yeah. aceite debe estar a 160 grados. ¿Bien? Ahora, ¡a freír! El toque final, ¡deliciosas banderillas! Banderillas. Este rebozado crujiente con carne es irresistible. La salsa roja y la amarilla están deliciosas. Ay, esponjoso afuera y jugosito. Hoy fue un día muy especial, pero no disfrutarán de estos lujos por un tiempo. ¡Háganme caso! Estos lujos. ¡Qué rica! Qué Bueno, got. no importa. Mm. No hubo otro, pero, o sea, wow. Esta vez pudimos llegar al nivel 12 y pudimos conseguir un buen botín. Pero lo mejor de todo fue que nos reencontramos con Mukouda y su rica comida. Como Koda. José, ¿verdad? Cuando lo conocimos ni siquiera estaba registrado en el gremio. Y también tiene más familiares. Aún no le dan ganas de seguirlo si puede comer esa comida. De seguirlo, dice. Hombre, cocina delicioso, es un maestro de la comida. ¿Qué les parecería si lo incorporamos a nuestro equipo? Así podríamos comer siempre esa comida. No, claro que no. Mm. Muy buen trabajo. Ya está lista la comida. Aquí está su sopa. ¿Quiere masaje en los hombros? Ay, ese güey. ¿Quieres otro? Nah, está bueno. Espero que les haya gustado el video y si es así me pueden apoyar con un like y suscribiéndose y activando la campanita, baby. Adiós.